马太福音第1章1mo maiza o jeje nanoe modo Yesu zo mentuk cato Davide o Yesu Kristo mentuk cato Abraham o Davide isi beafato Abraham o Isaku beafato Isaku o Yakobu beafato Yakobu o Yuda hoi o Ohaisasi o Yuda ho Tama ihe beafa o Falos ho Sera beafato Falos o Sisulun beafato Sisulun o Alan beafato Alan o Aminata beafato Aminata o Nasun beafato Nasun o Samon o Samon ho Laho ihe beafa o Boasu o Boasu ho Lutelu ihe beafa o Obeto beafato Obeto o Yesi o Yesi isi beafa o Honte Davide o Davide hoi o Jonguto Uria ihe beafa o Solomon beafato Solomon o Lopoan beafato Lopoan o Apia beafato Apia o Asa beafato Asa o Yosafa beafato Yosafa o Yolan beafato Yolan o Usia beafato Usia o Yotan beafato Yotan o Ahasu beafato Ahasu o Sisija beafato Sisija o Manasi beafato Manasi o Amen beafato Amen o Yosia ne ohe seorano holeo to Papilon o suezoputo Israelu isi beafato Yosia o Yoyachin hoi o Ohaisasi atawe isi ho he holeo to Papilon isi beafato Yoyachin o Salate beafato Salate o Soropapo o Soropapo isi beafa o Apii beafato Apii o Iriachin beafato Iriachin o Aso beafato Aso o Satu beafato Satu o Akin beafato Akin o Ili beafato Ili o Iliasa beafato Iliasa o Matan beafato Matan o Yakobu beafato Yakobu o Yosefu ai otsue no vjonguto Maria oihe Eainza Kristo ci Yesu aisieno beafato Maria eaiza ci hia tamasvutu ahoi to Abraham atsuhu to Davide mo masku uspotuno mentuca ahoi to Davide atsuhu to ohe holeo to Papilon mo maezo masku uspotuno mentuca ahoi ne ohe holeo atsuhu to Kristo mo iwaho masku uspotuno mentuca sebab muso maicanania hia yayo to Yesus Kristo io inosi Maria mohcu esvutuno navconga o Yosefu at inghi to ausino aulu navconga isi iachia chohivi to Maria mitsu ikmito seilei ho ea ngoho ua ion tesi vcongici Yosefu la mouseng cuci zou o aisi ucia hapakta haukoe ia o Maria mo at inghi ea tohunguno auts ova teongasi neisin a seorgano siano koiusieni mo aopa toto jeisi o tensi to nooca eainza mentuca to Davide ci Yosefu o tengo heunge a cucuna vcongu o Maria maizai ong housi mo ikmito seilei tesi beafa o cihi cioko teko pa Yesu na tesi ongko maiza ho tesi tousni o mau o kosi ho pa momesi ino kuisihe homo esmi e acucuhuci hioa eni te mia o sila ieni toyogensa to no oza hoyainza
panto oko no mamespingi tena ngangho uho hea oko na te si ongko te pa Imaneli na e ausna si ta Imaneli zo no upua to o hamo mo peisas mo me o Yosefu tu mai to hia e to tavei to tensi ho hioa seme ma o Maria at inghi au sino e ai o oko o amo no e pohu to hopo nemitu e ai o oko isitu tos onki to Yosefu ho poa Yesu